Hanya hai lam sogo ani ketal blogo tabu hingke naji funga sisri basbo nyamene busuk lari kebang mangai tongkha sini khombo phanya hine phaisuko deli no naji babrai jawi tongkha khombo barok hingke malkhano lali kahangka hamna chana thok kebang ma ekdom gang bo kisa video khlainya rakha naithokjakmani bagui naji abono tangui se mana siwo romjagui no tongo borok bo hingka khas khariya sukai naithok tabu hingke ang fungo basaui mokha ko subaiye hiko mai somnani bagui chogui paikha gali sanani bagui te angkhe chogo akonoi chongbui rikha gan bagrajak hingke to chongbui rikha hingkhe bom tong thamaika hingke ba bokhorok ako sui ang tukui paikha funga sisiri no tabu hingke iko maisai ako fungni tabu khai maisa gana tam mui tongnai gana bom tok wngthangka hingke bo motok suka ekdom busak rok hingkhe tabu hingke thambil ni bai kisa photo bujak tongmani bom tok hingke ekdom motogo hingke ang tukuya tongmalia bokhorok rok sui akonoi ma tuku khata hingkhe ang tini tam khai norok no update diui tongo no tabuk maisa baisa hingkhe iko mui hingke village o tei lubiya mui borok songkana ani bagrajak hingkhe tabuk hingke to chwng khwai o se thangui tongkha naidi sogui se nai tongkha khwai o nog no haita blog rok khlai maliya tamoni himale ang tini khwai o thanani tongmaya hingkhe ani logi ni se hindi hinui tubui phaio bo samung tongpo bini hingkhe amo saimaya ko iko takhai sogoi tongpaikha chwng khwai o tamo himale bini mobile display bodrong no phaio hingkhe tabuk display dugan no chwng habraka chwng mobile dugan o hingkhe tabuk change khlai tongo bini display duibar bodrokha hingkhe tabuk bai duibar swkangni khe aswk hamya tabuk hada hano saimaya iko bodologui paikha mokhai bina gini display kwcham naidi koi volti bo tongo jani 6 volti da busuk bo tongo display bahaijat bo hingkhe tabuk kwtal khe twlangsinai tabuk hingkhe to bike chwrwngbo se sapai tonghoijak soka tini hingkhe to bini samung mangno ang bini logi o tui phaijago bike chwrwngbo phaimale aswk bike kwbangma buini swnamjaknai te hingkhe swnambui tongo buini line romlaiui hingkhe chwng tabuk waiting room bo achukgui tongkha tv rok nailaiui selena hini selesuka pura ekta ni hoite o jaga haimani tabuk duita bike tongo tabuk chini swnamya ko selajak suka hingkhe thuna muchung tongkha naidi bobo selajak suka tv rok nai tongo mobile rok nai tongo hingkhe chini ke ta khonto se swnamya ko chini chila age boite phaijabani bagui ko chini tabuk kai swnambui tongo ukulokni jaga chamui thangka hingkhe chwng jaga kwtal trang sinai hini phaio iko jaga jugo thepai paikha takhai thangsinai chwng selena hini sele suka maibo kuisuka hingkhe ba tabuk kisa tv rok khai thangsinai tabuk hingkhe bike ako swnambui phaika ba kisa mini home shop o habui tonglaikha manui rok kichimisa nokni paitwlanga hinui tamo tlangjak no naigena nog no nogo thang phunukgano tam tlang o jaga to norok no aswk video khlai manglak tamoni himale aswk allow kwrwi bwla tei home shop rogo tamo nang kisa naigena tabuk hingke do tabuk hingke chwng kifili tongkha khwai ni je nangmani manui pai tobukha chini nog lama dikisi sapai tongpaika naidi busuk kheto rok naithok khe al baijak lama bo lama kinar tamo son hai tongo hingkhe bang abo markhe naithokjago naidi norok no phunuk thangari ko omo hai son naithok sida tabuk hingkhe nogo sok paikha naidi tamo tobukha home shop ni sarok tobukha tei comfort rok bim sapan rok colgate rok tei thok rok side rok tobukha je nangmani chanasur packet rok omo hingkhe LIC naidi packet
packet khalai phalo hingke abo se packet o 120 taka mari kha omo se asuk dam khula hingke chwng paili eta packet no tubukha hingke je nangmani tui haika thok rok tukha tei saban rok tukha comfort rok tubukha tei kubuni comfort hingke ang manamjago omo green color hingke tesa sao tini hingke to Sunday sengbo khwaio thang phaikhe angkai ko yango babo bo hati khai phaikhe angkai tam tu naginai ko mutubu ba tukha tei oboni mungtam singkhamo bogui tongkha tei loti yango tongo moso bai botol 2,000 years later. Tabuk hingke hor singui tongkha hingke ani logi ni pai naikha hingke tabuk songnani bagui baja khlai tongo yango hingke mai box rika yango mosla rok joto no fry khai tongo yango potol ba alu nang 50% fry khai narakha songnani bagui hingke abo joto baja khlai paikha hingke tabuk ang potol ba bahai khai songna rokno share khai no yango hingke muya no rugui nai paikha khana chasina omono hingke tini hingke to achi chasinai bwla aboni bagui tabuk hingke mosla rok monoi akoni siang rok khichonoi rikha potol rok alu rok bwtui rok riwui rikha hingkei tesirasa pore ang kari sina rok kashi mosla rok riwui norok bo potol bai no chaui naidi markhe thoksugo sida mar jesa ekorok try khai nai mano omo hingke to muiyo add khai liya naragui tonika omo hingke olo chasinai।